Mo dir ki pe asasinn lademokrasi, parski ou ena enn seri de bann lalwa ki'nn pase set ane-si, ki bann lalwa diktatoryal, ki pe vinn anlev bann drwa fondamantal de bann sitwayin morisien. Alor, taler, si ou le, mo kapav nek fer enn ti recap lor ki bann zafer ki'nn pase, me la, nou konsantre lor sa lalwa IBA la. Ena, mo explik lalwa la, si mo kapav, avek ou permision dabor. Apre, la, nou kapav vinn lor kifer zot pe fer sa e kifer zot dekontrole. Kifer pe asasinn lademokrasi. Kifer zot dekontrole dan zot latet. Me, parski li inportan, Archibald, hein, boukou dimoun pe swiv sa deba la depi kelke zour. Ena boukou oditer, zot pa tro konpran kot danze la ete. Petet la, an bullet point, konkretman, ou kapav dir nou ki bann zafer ki danzere dan sa lalwa la. Ale, nou koumans li par ladire de lalisans de enn radio prive. Si ou get sa lalwa la, li dir ou aster ki'nn fer li vinn 1 an. Alor, lontan li ti 3 an, aster li vinn 1 an. Me si ou get ninport ki biznes, Nawaz, enn lisans de 1 an, li limit loperasion de sa lantrepriz la, de sa biznes la. Pou enn radio prive, li parey, parski ou bizin anplway staff, ou pou bizin investir dan ou bann lekipman, ou ena, biensir, kote teknolozi zordi ki sanze regilierman, ou pou bizin investir, ou bizin pran overdraft, labank pou bizin pret ou kas, di kote finansier. Me si ou mem ou pa kone ou lisans dan 1 an, li la, li pa pou la, me ki labank pou pret ou kas? Se enn asfiksi finansier e osi operasionel. Aster, deziem zafer ki ou trouve dan sa lalwa la, li dir ou la, sou seksion 7 de sa bil la, non selman pe tir lisans 3 an, pe fer li vinn 1 an, me li dir ou koumsa ki 90 zour avan ou lisans expire, ou bizin fini demann ou renouvelman. Savedir, anefe, ou ena zis 9 mwa ziska ou redemann sa renouvelman de lalisans la. Dan enn kote operasionel, pratik, pe vinn asfiksie bann radio prive. E tou sa pou ki ou vinn seki nou apel an angle subservient to the government of the day. Parski ou pa pou kapav pran le risk ki ou lisans pa et renouvle. Ou ena kantite staff, ou ena tou enn biznes ki pe roule la. E sa, ena enn kondision mintnan ki atase o renouvelman de lisans, nou pou vinn lor la dan enn ti moman. Taler nou get bann kondision renouvelman. Notaman. Wi, nou pou vinn lor bann, kouma li kapav tir ou lisans fasilman. Sa osi ena dan sa lalwa diktatoryal la. Wi, prosin pwin. Me deziem pwin ki inportan, se ki kan ou pe get bann lamann ki zot pe mete. Enn lisans, mo krwar, li 800 000 roupi, si mo pa fer erer. Inn ogmante dernierman. Inn ogmante, inn vinn 800 000 roupi. Ogmantasion de 100 %. De 100 %. Set ane, la, o debi. Alor, lalisans limem, li 800 000 roupi. Me selman kan ou pe get dan lalwa la, seki zot pe mete kouma bann penalite aster, li dir ou koumsa, li kal ziska 500 000 roupi. Alor, sa se enn zafer ki pa ti ena avan. Zot inn kree enn sistem kot enn dimoun kapav vinn fer enn konplint si li pa dakor avek seki inn broadcast lor ou radio. Li ena 30 zour pou li fer enn konplint. E kan sa dimoun la inn fini fer sa konplint la, oubien direkter IBA limem li'nn trouve, li dir ou li ena ground to believe ki finn ena enn kontravansion de set lwa, oubien mem bann zafer, li dir ou enn zafer ladan, si li trouve enn dimoun pa enn fit and proper person. Me li pa'nn definir ki vedir enn fit and proper person. Dimoun kapav trouve Nawaz, Mervyn, pa bann fit and proper person. Donk, li kapav baz lor la pou pa renouvle ou lisans. Wi, li kapav baz lor la toutswit pou li koumans. Me li dir ou sa, li baze lor kwa sa pou definir enn dimoun fit and proper person? Li pa definir dan lalwa la, li deside seki fit ek seki proper pou li. Alor, la, li koumans, ouswa enn dimoun fer enn konplint dan 30 zour kan li'nn ekout enn emision a laradio. Lerla, seki arive, seki li avoy sa kot the authority, IBA, li pou avoy ou enn notis. Li ti enn notis, li avoy licensee la, e ou ena enn ti letan pou donn written representation. Ou gagn drwa donn ou reprezantasion. E swit a sa, li pou donn ou enn notification si li pe met sa nouvo zafer ki apel enn administrative penalty la. Alor, kan li donn ou sa notifikasion la, si ou, kouma licensee, ou santi ou aggrieved, ou ena 21 zour pou ki ou ekrir sekreter IBA, lerla ou al divan sa nouvo panel ki'nn mete la, hein, Independent Broadcasting Review Panel. Aster panel la, li, limem li fer lanket, limem li pou zize, limem li pou administre santans, limem li exekisione tou. Me la ou ena enn gran problem, se pa zis drwa bann radio prive ki ou pe anleve la, ou pe anlev drwa zidisier. Parski se enn lakour zistis, kouma Ashok inn dir taler la, ki ena pouvwar pou li administre santans, et cetera. La, seki arive, ou trouv lexekitif, setadir gouvernman di zour, ki li pe al pran pouvwar di zidisier. E se larezon ki fer mo dir pou ena enn kontestasion legal devan Lakour Siprem lor sa bann seksion la, parski la, se enn interferans a separasion de pouvwar ant lexekitif e le zidisier. Me kan ou get bann lezot seksion ki ena dan sa lalwa la, Ena enn seksion ki mo ti anvi dir, ki mo pa kone kisannla inn ekrir sa, kouma zot inn ekrir sa, fode zot inn tom lor zot latet mem. E mo poz mwa lakestion, kouma sa inn resi pas scrutiny du State Law Office? Si ou get 7(4), li dir ou, "The authority may, notwithstanding any pending judicial process." Notwithstanding any pending judicial process, savedir, kanmem ki ena divan lakour, kom prose zidisier, pa kas latet ar sa, IBA, li gagn drwa take into account any sanction imposed by it on a licensee for the purpose of determining whether or not to renew a license. Si nou kapav met sa sinp, savedir si ena enn potential breach ki'nn komet e ki ou'nn konteste sa devan lakour, li kapav pa fer fi de bann prosedir ki devan lakour la, ek mem sa, li take sa into account pou ki li pa renouvle ou lisans. Mo explik ou labsirdite de seki inn ekrir la. Li pe dir ou koumsa, pe inport ki prose zidisier ou'nn antame, li pou li, li pa pou get sa, li. Inn met sa dan lalwa la, li pa pou get sa, notwithstanding sa judicial process la. Li, li dir ou koumsa, li pou al delavan, li gagn drwa pa renouvle ou lisans. Me li pa enn outraz a lakour? Me lalwa ki pe vote par parlman, mo pa kone konbien avoka asiz dan sa parlman la. Kouma kapav vot enn zafer koumsa, ou kapav al anlev enn pouvwar zidisier koumsa, e ou dir ki, kouma dir, ou pe met de kote sa prose zidisier la, ena boukou avoka ki trouv dan leran de lamazorite. Eski kan zot trouv enn zafer an zot am e konsians, e selon serman ki zot inn pran pou vinn avoka, zot gagn drwa vot enn zafer koumsa? Be, ou kone, mo pou dir ou, fransman, Mervyn, li depann sak individi. Enn avoka, li ena enn duty pou ki li fer lalwa respekte, lalwa existant. Li pa kapav al asiz dan parlman, pas enn lalwa ki pe anlev enn pouvwar avek le zidisier e li vot pou sa. Mwa, mo panse, konsians ninport ki avoka, li bizin anpes li fer enn zafer koumsa. Me ena enn lot pwin ki tre inportan, li dir ou koumsa ki li donn ou 21 zour. Zis apre sa pwin la, nou pas o prosin intervenan. Wi. Apre, mo revinn lor lalwa la taler, me li inportan ki bann oditer nek konpran sa bout la. Si ou get seksion 29(4), ladan, li dir ou enn zafer, li dir ou koumsa ki kan, li dir ou sa sanksion la, li given effect immediately. Right? Savedir ou kapav al devan panel, e panel, li pou pran so letan pou li deside, apre ou kapav al demann judicial review Lakour Siprem, me selman sa, si li pran sa sanksion la, li given effect immediately. E ou pey touzour. Me, wi, ou pey ou 500 000 touzour. Wi, li pa, apre ou al konteste. Li pa pending judicial review, so non, rien. Non, me ni IRP la osi. Wi. Savedir, antretan, ou'nn fini et sanksione. Me mo poz enn kestion, mo pran lexanp bien kler. Nou pran le ka de Pravind Jugnauth limem, kan li ti gagn 12 mwa kondanasion avek lakour intermedier. Wi. Be, li ti fer lapel. Be, li pa ti al dan prizon pou 12 mwa. Wi. Sanksion la pa ti ankor pran efe. Li fer lapel. De lot kote, kan DPP desid pou pourswiv kes la devan Privy Council, be, kes la, Pravind Jugnauth inn vinn Premie Minis, inn vinn Minis Finans, apre inn vinn Premie Minis. Malgre ki so lapel ti ankor pe ekoute, Privy Council pa ti ankor determine. Me isi, kouma ou kapav dir ki li given effect immediately? Ki ou pa gagn drwa, ou bizin al pey ou 500 000, malgre ou'nn fer lapel. Me kouma ou kapav ena de kalite tretman? Mo vinn lor seki Dick Ning Shu Wah inn dir lor Konstitision, seksion 12, freedom of expression, kan li pe dir ou, li lir enn bout ar ou pou dir ou koumsa ki gouvernman gagn drwa met bann lalwa lor grounds de public safety, public order, public morality. Me li pa lir li net. Li pa lir li net. Parski kan ou kontign lir li, li dir ou koumsa, except so far as that provision is shown not to be reasonably justifiable in a democratic society. E sa mem deba la. Li bliye tes la mem. Sa mem, li bliye tes la. Se tes esansiel, hein? Me, nou, Ashok avoka, mwa, mo avoka, me lakonstitision, ou kapav enn avoka, ou pa konn ou konstitision. Wi. Ou kapav enn avoka, ou vinn lir lamwatie konstitision lor radio, zis pou zet lafime dan lizie dimoun, ou pa lir tes lalwa la mem ki dir ou, except so far as that provision is shown not to be reasonably justifiable in a democratic society? Be samem deba la, deba la, eski seki zot pe fer, enn zafer ki demokratik, wi ou non? Alor, sa se la première chose. Aster mo vinn lor lalwa la mem. Mo anvi vinn lor bann pwin konkre, hein. Wi, wi. Nou pa les nou distrer par bann zafer. Ah non, me si nou pa compliant ar lakonstitision, nou supreme law, e nou pe mislead piblik lor la, la tou fose. Donk, sa, alor, wi, se inportan fer sa pwin konstitisionel la resortir, ki pa ekout seki Dick Ng Sui Wah inn dir ou, li dir ou, tou lalwa, tou drwa dan konstitision, li bizin, ek tou exsepsion, bizin reasonably justifiable dan enn sosiete demokratik. Alor, e la, ena enn pwin, e sa mem diktatir. Atann, atann, enn pwin tre inportan ki mo ti anvi souleve, Roshi Baden. Wi. Direkter IBA, dapre sa bil la, li pou kapav fer enn aplikasion devan enn ziz an sanm pou obtenir enn lord akot enn dimoun pou oblize disclose evidence. Alor la, mo anvi konpran avek zot e osi avek Dick Ng Sui Wah dan enn ti moman. Disclose evidence ki ve dir? Ena dimoun pe interpret sa, setadir ki, par exanp, enn zournalis pou oblize devwal so sours linformasion. Eski li pa kler dan sa bil la? Non, li kler, li tre, tre kler, Nawaz, les mo lir ou, li dir ou, where a person refuses to give evidence or to communicate or produce any record, document or article on the ground of confidentiality. Confidentiality, wi. Ki ve dir sa, on the ground of confidentiality? On the ground of confidentiality, sa ve dir ou, Mervyn, ou pe fer enn emision, ou gagn sertenn informasion avek enn dimoun ki vinn donn ou bann prev, plis inn donn ou dokiman petet, kouma inn dir la, record, document, et cetera. Aster ou ale, ou al fer ou emision parski ou ena dokiman. Mwa, mo'nn deza tann ou konbien fwa ou dir, get sa, mo ena enn dokiman dan mo lame ki dir sa. Be aster mo pe poz lakestion a enn dimoun lor mo plato. Par exanp, dan enn reynion prive politik, enn dimoun donn mwa enn recording. Non, ou gagn pak enn blister so papie STC. Lerla mo oblize vinn dir kisannla donn mwa sa recording la. Non, nou pran bann lexanp konkre. Ou gagn enn dosie lor Angus Road. Hein? Ou gagn enn papie pak enn blister. Ou gagn enn zafer lor Kistnen Papers. Ok? Be la, seki li pe dir ou la, li pe dir ou koumsa, aster, ou pou bizin vinn dir kisannla ki'nn donn ou sa. Ou pou bizin vinn dir kot ou gagn sa dokiman la. E si ou pa dir? E si ou pa dir, be ou'nn tase. Be samem ki apel... Non, tase la, tase la ve dir kwa, non? Parski mo krwar konpran ki ena prizon tou, si ou refiz done. Li dir ou, where a person refuses to give evidence or communicate or produce any record, document on the ground of confidentiality, direkter IBA may make an application to the judge in chambers for an order directing that person to disclose the evidence required. Me se enn ziz an sanm ki pou deside. Wi, be ziz an sanm, ou ki ou pou fer, ou pou al donn non dimoun ki'nn donn ou la? Ou pou al revel ou sours? Non, me non, eski, non, eski ou pou fer li? Non, eski ziz an sanm pa ve dir li pou otomatikman donn sa lord la? Non, be li pe dir ou la, li pe dir ou, apply for an order directing the person to disclose evidence required or communicate or produce record for the exercise by the authority of its regulatory powers. Be, konpran mwa bien. Kan li fer sa aplikasion la pou sa lord la, li ex parte sa, ou pa laba ou? Ou pou laba ou? Non. Non, li ex parte, deryer ou ledo ki li pe fer aplikasion la. Li met enn lafidavit, li al devan enn ziz an sanm, li dir, mo le ki Nawaz Noorbux, Radio Plus, Mervyn Bitton, Top FM, vinn disclose kot li gagn Angus Road, kot li gagn Kistnen Papers, kot li gagn pak enn blister. Lerla, ou aster ou ena enn problem la, ekout mwa bien. Right? Parski aster, ou bizin pran enn desizion kouma enn zournalis la. Ki ou pou fer aster, ou gagn sa lord la, la, ou gagn sa papie la, isie vinn servi ou la. Eski ou pou al revel non ou informater, ou pou al revel non ou sours, ouswa ou pou dir non, mwa enn zournalis, mem li gagn lord lakour, mo pou al dan kaso? Savedir ou'nn tase, sa mo dir ou'nn tase. Parski si ou al revel ou sours, ou'nn fini kouma zournalis ou. Wi. Parski sa vinn donn ou linformasion aster. De lot kote, si ou pa fer li, be lerla ou pa compliant ek enn lord de Lakour Siprem. Be savedir, ou kone, enn kote ou'nn bez dan karay, lot kote ou'nn bez dan dife. Me les mo reponn Dick Ng Sui Wah lor de trwa zafer, parski mo kone mo pa pou gagn letan fer li apre. Premierman, li dir ou koumsa, Langleter. Mervyn inn poz enn kestion, lisans 1 an. Be les mwa mo dir ou, mo'nn tcheke mwa. Langleter, Lamerik, Kanada, Lenn, ou pe koz lisans radio ant 5 a 10 an. 10 an. Ena pei 5, ena pei 7 an, ena pei 10 an. Alor, pa vinn anbet lepep. Koz laverite. Seki ou pa kapav konpar Ofcom, regilater angle, avek zot sif dafer, avek zot sistem laba, ki boukou pli transparan ki Moris. Business model est Ah, le business model, le tou diferan. Kan ou pe donn lisans 1 an, laba pe donn lisans 10 an. Deziem zafer, mo dir ou, nou get enn kou, dan ki pei dimond nou get sa lalwa la, la seksion 30 F 4, ki'nn amande, li dir ou sa review panel ki set up, seki zot pe al set up la, la, ki pou al ekout, fer lanket, fer tou sa la, la. Li dir ou koumsa, shall not be bound by the rules of evidence. Wi. Gete zot inn amande la, 30 F4, shall not be bound by the rules of evidence. Me selman, anmemtan, li pe dir ou koumsa, savedir sa review panel la, li fer seki li anvi li. Li pa bound by the rules of evidence, selman li pe oper kouma enn zizis. It may be guided, me li pa shall bound. Wi, wi, shall, shall not be bound. Shall not be bound by the rules of evidence. Wi. Me sa dan ki pei ena sa kalite espes barbarik lalwa la? 30 H, aster dir ou ki li gagn drwa administer oath. Ala la, review panel gagn drwa fer ou pran, pret serman devan li. Lapolis, kan fer lanket, pran statement. Isi, li pe fer ou donn evidans sou serman. Eski ou ena drwa o silans? Atann, mo pou dir ou la. Get seksion 2, li dir ou li kapav summon any person to appear before li. Li tir summons tou, li vinn lakour li. Aster 30 J, sa ou pou gagn sok sa, Nawaz. Me aktielman, Ashok Hurkissoon kapav reponn taler, le Complaints Committee aktielman kapav summons dimoun. Les mo fini, summons pou fer kwa? La, mo pe al dir ou la, kan ou summons li, ki pou fer, ki pou vinn fer? Li dir ou 30 J, offences relating to proceedings of review panel. Any person who, without reasonable cause, refuses to take an oath, si ou refiz pran sa serman la, before the review panel, or, ekout mwa bien la, to answer fully and satisfactorily, to the best of his knowledge and belief, any question put to him. La, aster kan ou gete so lamann ki ete, 100 000 roupi lamann, prizon 3 an. Mo redir ou, si ou al laba e ou pa'nn pran sa serman la, savedir kan ou reponn, ou bizin reponn sou serman. E dezieman, ou'nn refiz answer fully and satisfactorily. Ki vedir sa, fully and satisfactorily? Satisfactorily, pou kisannla? Satisfer kisannla? Ou pe reponn, ou donn ou repons. Li kapav vinn dir ou repons pa full. Si impresi. Ou repons pa satisfezan. Right? E lerla 3 an prizon. Donk, ou kone ki, savedir enn dimoun pena drwa gard lesilans. Enn dimoun, nou drwa konstitisionel against self-incrimination, alon dir, nepli existe dapre sa lalwa la, la. 30 J B. Ou oblize reponn. Lapolis pa gagn drwa obliz ou reponn. Kan ou al lapolis, ou kapav dir, mo pou gard mo drwa o silans. Ou kapav, se enn drwa ki enn dimoun ena sou nou konstitision. Eski li gagn drwa, li dir, mo pa anvi inkriminn momem, lapolis mem dir ou, pena enn zafer apel caution enn dimoun. Ou ena ledrwa gard lesilans, ou ena ledrwa enn avoka, ou ena tou seki ou dir pou servi kont ou dan sa review panel la, li pou apel. Non, me la pena caution, pena nanye isi la. Non, me ki ete li? Se ninport ki zournalis. Lao lalwa, lao lapolis, lao tou. Sa ki Jugnauth pe mete dan sa pei la e ki tou sitwayin morisien. Donk, seki inportan, donk, enn zournalis ki'nn travay lor enn size, inn eklat enn skandal, dizon, inn gagn enn dokiman avek enn fonksioner. Wi. Li pou protez so sours. Donk, ou al devan sa review panel la. Ou pran serman, ou pret serman. Be, parski si ou pa reponn fully ek satisfactorily, ou bizin dir ki fonksioner inn donn ou sa. Ou bizin dir ki fonksioner inn donn ou sa dokiman la. Ou trouv enn pei demokratik kapav aksepte sa kalite absurdite la? Non, ou oblize donn non sa dimoun ki'nn donn ou dokiman la, par exanp. Be ou ena swa al dan prizon 3 an, ou swa, ah, si ou pa donn, ou al dan prizon. Pena public interest dan bann zafer ki nou klase public interest. Ou pena ledrwa exers ou drwa o silans, ou pa pe konpran. Nawaz. Ou pret, atann enn segonn, ou pret serman, ou oblize reponn fully and satisfactorily, dapre li. Ki satisfactory pou ou, ki satisfactory pou li. Atann, mo dir ou enn dernie zafer avan mo termine la. Mo'nn tann mo kamarad Dick Ningsoowat dir li reprezant gouvernman. Mo'nn tann li dir sa, mo'nn ekrir li la. Ou si ou'nn dir sa. Apre, mo'nn tann li dir ki gras a gouvernman MSM ki bann radio pe travay kouma pe travay. Me enn zafer mo pa pe konpran. Wi, nou live broadcast parlman. Mo fek get sa la, me limem li enn manm IBA, Independent Broadcasting Authority. Ou asiz lor manm, ou reprezant gouvernman kan ou enn manm IBA, be ki ou pou al reprezante divan IBA ou radio? Ki reprezantasion ou pou al fer devan Dick Ningsoowat, enn manm IBA, kan li'nn fini dir ou la, li, li reprezant gouvernman, li reprezant gras a gouvernman MSM, e li travay pou Pravind Jugnauth, li, li pe defann Pravind Jugnauth, li. Be lamem tou inn fini fose. Gard sa bien, seki mo'nn fek dir ou la, ninport ki kes ou gagn, ou al lakour, premie zafer ou konteste so lindepandans. Deziem zafer, li chairman ICTA. Me kan ou chairman ICTA, ou pe pran sanksion kont radio, pa'nn deza pran sanksion kont Top FM? Mo rapel kan Jack Bizlall ti koz lor Top FM, ti ena sanksion ti pran IBA. Ti IBA sa. Wi. Me chairman ICTA, li pa sipoze ena enn sertenn indepandans, li? Kouma li kapav, li dir ou, li vinn lor plato zordi devan tou lanasion morisienn, li dir mo reprezant gouvernman, li dir ou mo gras a MSM. Wi, li siez, lamem lepep li siez, li siez lor